lelaki bukan mudah terus lepas siratal mustaqim masuk syurga. Tanya dulu, macam mana istri kamu, macam mana anak kamu. Setiap orang yang mempunyai hak kepada orang lain akan dituntut haknya nanti di akhirat. Kan dosa pada Allah mudah mendapat ampun dan maaf, sebab direct kita dengan Allah. Tapi dosa dengan manusia, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Hadis yang ke-40 dalam kitab Kutuful Falihin, Mukhtasar Riyadhus Salihin. An Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala: أفضل الجهاد كلمة عدل عند سلطان جائر. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن. Dari Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu katanya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sebaik-baik jihad kalimat adil atau kalimat yang benar di hadapan penguasa yang zalim. Hadis riwayat Abu Dawud dan Tirmidzi, dan hukum hadis ini hadis hasan. Hadis berbicara tentang mengatakan kalimat yang benar kepada penguasa dan pemimpin yang zalim, dan ia dikategorikan dengan sebaik-baik jihad. Jihad ada beberapa macam. Ada jihad dengan harta, ada jihad dengan lisan, ada jihad dengan menasihati penguasa yang zalim, ada jihad berbakti kepada kedua orang tua, ada jihad mencari ilmu untuk menegakkan kalimat Allah, ada jihad mengangkat senjata untuk menegakkan kalimat Allah Subhanahu wa taala. Yang demikian keseluruhannya ada di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adapun jihad dengan mengangkat senjata, di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menjelaskan tentang al-jihad sebagai sebaik-baik amal perbuatan. Wa dzirwatu sanamih al-jihad fi sabilillah. yakni punca daripada amal yang tertinggi dan mulia adalah jihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga bersabda, barang siapa yang keluar daripada rumahnya untuk mencari ilmu, fahuwa fi sabilillah hatta yarji', maka dia fi sabilillah, jihad sehingga dia balik ke rumah. Datangnya setiap kita ke tempat ini untuk mencari ilmu, bila itu nawaitunya, maka dalam perjalanannya sehingga pulang ia dikatakan jihad fi sabilillah. Di dalam hadis juga baginda bersabda, jahidul musyrikina bi amwalikum wa anfusikum, perangilah kaum musyrikin dengan lisan kamu, harta kamu, dan juga dengan nyawa kamu. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, inna Allah ashtara minal mu'minin anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Sesungguhnya Allah sudah membeli daripada orang-orang beriman harta mereka dan nyawa mereka dengan syurga, bahagian daripada jihad.
Di dalam hadis juga Nabi bersabda, wal mujahid man jahada nafsahu. Orang yang berjihad adalah orang yang melawan hawa nafsunya. Jadi hadis yang saya bacakan sebentar tadi memberikan kepada kita penjelasan bahwa jihad itu ada macam-macam dan bukan hanya sekedar mengangkat senjata. Walaupun yang berjihad mengangkat senjata adalah banyak digunakan istilah itu dalam ilmu fiqh khususnya, ia hendaklah memenuhi syarat-syarat yang dituntut di dalam jihad. Jihad mengangkat senjata bukan slogan yang semua orang boleh untuk mengangkat slogan itu ikut dia punya selera, baik oleh kerana ia tertekan atau karena marah atau karena ingin meluahkan perasaan, kemudian diangkat slogan mari kita berjihad. Dia tidak semudah itu jihad. Jihad yang mengangkat senjata, menumpahkan darah, mestilah disuruhkan oleh pemimpin atau amir yang berkuasa. Dia bukan sembarang orang pergi masjid wala pergi ke naik ambil mikrofon kemudian teriak-teriak jom kita jihad fisabilillah. Bukan seperti itu. Jihad mesti diukur dengan adanya kekuatan dan ketenteraan dan adanya sistem serta latihan yang diberikan kepada mereka yang akan berjihad. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwah. Allah berfirman dalam Al-Quran, persiapkanlah oleh kamu, wahai orang-orang beriman, untuk melawan musuh-musuh kamu, orang-orang kafir harbi, min quwwah, apa yang kamu mampu untuk menyediakan kekuatan, senjata, latihan, dan seumpamanya, fasiliti atau persiapan-persiapan yang dituntut untuk seseorang itu berjihad. Oleh sebab yang demikian, di zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika datang sebahagian kaum muslimin mengatakan kepada Rasulullah, ya Rasulullah, saya ingin berjihad, tapi saya tak punya apa-apa, hanya punya tenaga sahaja. Keahlian boleh, tapi perlengkapan, bekalan untuk menuju ke medan perang dia tak punya. Makanan, minuman, transport, tak ada apa, tapi semangat jihadnya ada. Maka dia meminta kepada Rasulullah agar supaya diberikan bekalan tersebut, senjata dan seterusnya. Maka Nabi mengatakan, saya tak ada apa yang boleh saya bagi kepada kamu. Saya tak boleh ada apa-apa yang boleh saya bagi kepada kamu daripada bekalan yang kamu minta, transport, senjata dan segala keperluan, bekalan-bekalan yang diperlukan dalam jihad. Karena jihad perjalanannya memerlukan masa berhari-hari, menempuh perjalanan yang sukar, perlu kepada makan dan minum di perjalanan. Kalau tidak, macam mana nak berjihad kalau dalam keadaan kondisi dia lemah karena tak makan? Maka Nabi mengatakan, saya tak ada apa yang boleh saya bagi kepada kamu. Maka mereka kembali ke rumahnya dalam keadaan mereka menangis. Artinya mereka tak pergi. Apa sebab? Perlengkapan tak cukup, persiapan tak cukup. Dengan demikian, jihad bukan sekedar slogan, tapi ada tuntutan dalam ilmu syariahnya. Mesti ada hukum, mesti ada pemerintahan, mesti ada amir yang menyeru. Faham tuan? Oleh sebab itu, beberapa waktu yang lalu ketika diserukan tentang masalah jihad di Palestin, timbul beberapa pandangan ulama yang mereka sepakat untuk membela kepada rakyat Palestin. Tidak ada perbezaan seorang pun kaum muslimin yang ada, kecuali orang yang hatinya bermasalah kalau tidak tergores dengan apa yang berlaku kepada saudara-saudara kita di Palestina.
hanya masalah yang akan yang dipermasalahkan tentang seruan jihad, itu siapa yang akan menyeru? Adakah golongan kumpulan para ulama, ataukah itu disuruhkan oleh seorang penguasa yang ada sistem, yang ada perlengkapan semua untuk melaksanakan jihad? Adapun bagi rakyat Palestina, memanglah itu satu jihad fisabilillah, disebabkan oleh kerana kezaliman dan juga kekejaman yang dilakukan oleh orang-orang Yahudi Zionis yang menindas dan juga zalim yang tidak berperi kemanusiaan terhadap saudara-saudara kita di Palestina. Maka dengan demikian, jihad mengangkat senjata adalah satu hukum dalam fiqh yang ada kaedahnya, ada syaratnya yang mesti dipenuhi, barulah ia menjadi satu jihad. Sebelum ini golongan ISIS pun menyerukan jihad. Berapa ramai daripada saudara-saudara kita di Malaysia atau di beberapa negara yang terpengaruh register untuk masuk dalam golongan ini dengan slogan jihad fisabilillah. Siapa yang bagi mereka itu kapasiti untuk nak menyuruh jihad dan ianya adalah dikategorikan jihad fisabilillah mengikut syarak? Hanya masalah-masalah fitnah yang berlaku di tempat masing-masing. Tapi menarik perhatian kepada orang-orang yang tidak mengerti adalah jihad fisabilillah, masuk surga tanpa hisab, dapat bidadari cantik di sana, mau join. Idan jihad adalah satu hukum yang ada kaedahnya, ada syaratnya yang mesti dipenuhi, barulah ia akan menjadi jihad. Jika tidak, maka bukanlah jihad walaupun berlaku pertumpahan darah pada kejadian tersebut. Nah, jadi macam-macam jihad saya jelaskan dalam beberapa hadis. Yang tertinggi sekali adalah jihad yang sebutkan tadi, mengangkat senjata untuk menegakkan kalimat Allah Subhanahu wa taala, sehingga dikatakan dalam Al-Quran, wala taqulanna, janganlah kamu mengatakan liman yuqtalu fi sabilillah, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillah amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Jangan kamu kata orang yang mati syahid itu mati, tapi ia hidup di sisi Tuhan mereka, mendapat rezeki dari Allah Subhanahu wa taala. Kedudukan para syuhada di dalam hadis Nabi Muhammad dikatakan disimpan oleh Allah di dalam burung untuk terbang di syurga kemana saja dia ingin menikmati kenikmatan tersebut sebelum masuk syurga yang sebenar. Para syuhada dapat memberikan syafaat kepada ahli keluarganya 70 orang daripada mereka. Falhasil, kedudukan yang cukup mulia kepada orang-orang yang mati syahid. Dan termasuk bahagian daripada jihad fisabilillah adalah mengatakan kalimat yang benar kepada penguasa yang zalim. Bahkan ia dikategorikan sebaik-baik jihad, disebabkan oleh kerana berkata yang benar kepada penguasa yang zalim boleh menimbulkan kemudaratan kepada diri orang yang ingin menegur. Nyawanya boleh terancam, keselamatannya boleh terancam, kehidupannya boleh hilang bila dia berkata yang benar kepada penguasa yang zalim. Maka dalam hal ini dia ada dua pilihan: diam kerana khawatir kemudaratan menimpa kepadanya, atau berkata benar di mana resikonya adalah hilang nyawa. Syariah memberikan kepada kita dua pilihan. Bila seseorang berhadapan dengan penguasa yang zalim dan lebih memilih untuk tidak menegurnya kerana khawatir kejahatan yang akan dikenal kepada dirinya dan keluarganya, dan dirinya masih berpeluang untuk memberikan manfaat kepada masyarakat ramai walaupun tidak menegur kepada penguasa yang zalim ini, maka dalam hal ini dia boleh memilih untuk diam, bukan karena membenarkan perbuatan penguasa yang zalim, tetapi untuk mengelak daripada kejahatan dan juga kezalimannya.
untuk keselamatan dirinya atau keluarganya. Namun yang lebih tinggi darajatnya adalah orang yang berani untuk berkata yang benar kepada penguasa yang zalim. Jika berkata benar kepada penguasa yang zalim diperintahkan, bahkan ia dikategorikan sebaik-baik jihad, maka berkata kepada penguasa yang tidak zalim lebih utama. Menegur, menasihati. Di dalam kita menegur dan menasihati kepada penguasa yang zalim, ada adabnya, ada syaratnya. Yang utama sekali, menegur bukan di hadapan publik. Jangankan kepada para penguasa, kita menegur kawan kita pun juga tidak boleh di hadapan publik, karena akan membuka aib saudara kita dengan menegurnya. Apatah lagi akan menegur penguasa yang dia menjadi sorotan kepada rakyat, dan boleh jadi teguran yang salah boleh menjatuhkan kredibiliti penguasa tersebut sehingga tidak dihormati oleh rakyatnya. Apalah arti penguasa kalau tidak dihormati dan dicintai oleh rakyatnya? Maka diperintahkan dalam hal ini bila menegur secara umumnya itu dengan mengelak daripada teguran publik. Kalau zaman sekarang ini teguran melalui media sosial contohnya, dibaca oleh semua orang. Unless kalau kesalahan itu adalah kesalahan yang kalau tidak menegur di publik maka akan dipertanggungjawabkan karena tidak menegur. Barulah tegur dalam publik. Dalam cara menegur, hendaklah teguran yang lebih menginginkan maslahah bagi rakyat dan juga bagi penguasa. Karena teguran yang baik kepada penguasa bila didengar, maka kebaikan yang ada pada penguasa akan tersebar kepada rakyat. Karena kalau penguasanya baik, pasti rakyatnya pun akan mendapatkan kebaikan daripada penguasa yang baik. Sebaliknya pun sama. Bila penguasa zalim, yang akan menanggung kezaliman juga rakyatnya. Maka oleh sebab itu kenapa dikatakan sebaik-baik jihad berkata yang benar kepada penguasa yang zalim? Disebabkan oleh kerana baiknya penguasa dengan teguran yang menegur akan menyebabkan kebaikan kembali kepada rakyat yang dipimpin. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengingatkan dan membimbing kepada Nabi Musa dan juga Nabi Harun agar supaya pergi kepada Fir'aun, menasihati dan menegur kepadanya. Nabi Musa mengatakan, "Ya Rabb, kami takut jumpa dengan Fir'aun sebab dia orang yang zalim, penguasa zalim. Tak ada orang selamat daripada Fir'aun." Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatakan kepada Nabi Musa, "Pergilah kamu berdua, inni ma'akuma asma'u wara." Saya bersama dengan kamu berdua. Saya lihat dan saya dengar apa yang kamu nak pergi jumpa, apa kamu nak katakan, apa yang perjalanan kamu aku tengok dan aku lihat. Aku lihat dan aku dengar. Maksudnya ingin memberitahukan aku jaga kamu. Dalam ayat ini ketika dikatakan Nabi Musa mengatakan kepada Allah kalau takut nak jumpa dengan Fir'aun, adalah ianya bukan untuk menggambarkan penakut, tapi ingin memberitahukan bahwasanya ini Fir'aun bahayanya luar biasa. Dan kita diajarkan di sini bagaimana mencontohi Nabi Musa ketika berhadapan dengan penguasa yang zalim. Sezalim-zalim penguasa di zaman sekarang ini tidaklah sezalim Fir'aun di zaman Nabi Musa. Tapi rasa risau mesti ada pada setiap orang. Nabi Musa ketika mengatakan demikian, Allah Subhanahu wa Ta'ala masih suruh, "Pergi kamu berdua. Inni ma'akuma, aku bersama dengan kamu berdua. Asma'u wa ara, aku tengok dan aku dengar. Aku dengar dan aku tengok." Di perjalanan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengingatkan kepada Nabi Musa, "Idhaba ila Fir'aun." Pergi kamu berdua kepada Fir'aun. Dalam ayat itu lebih daripada sekali Allah suruh Nabi Musa pergi jumpa dengan Fir'aun. Dalam hal ini
datang ke pintu penguasa bukanlah perbuatan yang salah kalau tujuannya ingin menasihati dan menegur, tapi datang untuk mendapatkan kepentingan pribadi dengan menyalahgunakan kuasa ataupun pilih kasih ataupun hal-hal yang dilarang oleh syarak, ya, yang demikian adalah dilarang. Apa hukum ulama kalau datang ke pintu umara? Yang berbicara tentang larangan ulama untuk berdiri di pintu umara merujuk kepada ulama kalau menginginkan apa-apa pemberian daripada umara, yang ingin mendapatkan kepentingan masalah pribadi daripada umara. Karena kalau ulama mendapatkan pemberian yang menjual prinsip dan marwahnya, sehingga ulama itu segan nak tegur umara, dia ada banyak jasa kepada saya, baik saya tak nampak saja apa dibuat. Oleh sebab itu ulama tidak boleh berdiri di pintu umara bila menginginkan apa-apa pemberian yang dengan pemberian itu ulama boleh segan tegur umara. Tapi kalau ulama pergi ke pintu umara untuk menegur, itu hal yang sangat digalakkan, itu hal yang sangat baik dan mulia. Jadi dilihat orang yang akan pergi ke pintu umara ini, dilihat tujuannya apa. Jangan terus diambil di satu sisi saja. Kalau tidak, untuk apa Allah suruh Nabi Musa dan Nabi Harun pergi jumpa Fir'aun? Untuk apa Rasulullah SAW tulis surat kepada Hercules, kepada Muqawqis Raja Mesir, Raja Persia, dan untuk apa Nabi tulis surat semua itu? Dan dengan demikian Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada Nabi Musa dan Nabi Harun untuk pergi ke istananya Firaun. Tujuannya bukan ingin dapat projek, ingin menasihat, ingin menegur, ingin mengajak beriman. Kata Allah Subhanahu wa taala, faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Katakanlah wahai Musa dan Harun kepada Firaun, qawlan layyinan, kata-kata yang lemah lembut. Qawlan, perkataan, layyinan, lemah lembut. La'allahu, mungkin saja dia, si Firaun, akan mengambil peringatan dan merasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Maknanya sedar dan berimanlah. Di dalam ilmunya Allah tahu Firaun tak akan beriman. Di dalam pengetahuannya Allah tahu kalau usaha Nabi Musa untuk mengislamkan Firaun tidak akan berjaya. Lalu kenapa Allah suruh juga Nabi Musa pergi dengan Nabi Harun, walaupun Allah sudah tahu kalau Firaun tak akan beriman? Hikmahnya adalah agar supaya semua pendakwah belajar daripada Nabi Musa untuk tidak putus asa menegur, menasihat dan mengajak kepada penguasa untuk insaf. Maka pergilah Nabi Musa dan juga Nabi Harun jumpa dengan Firaun. Nah, dalam hadis ini dikatakan oleh Allah Subhanahu wa taala, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afdalul jihad, sebaik-baik jihad kalimatu adlin, kalimat yang adil, atau kalimatu haqqin, kalimat yang benar kepada penguasa yang zalim. Jadi itu sebaik-baik jihad bila dilakukan dengan sebaik-baik cara. Tegur penguasa dengan cara yang betul. Jangan menegur penguasa dengan cara yang salah. Bila teguran dengan memaki, maka tak ada guna pada teguran, karena teguran itu baik, makian itu tidak baik. Itu kalau yang ditegur itu memang dia ada kesalahan, ya kan? Ya, kalau ada orang akan ditegur, seorang kita punya saudara berbuat apa, berbuat dia mencuri,
Dan kita ingin tegur kepada dia, hai pencuri, berhentilah kamu daripada mencuri. Atau panggil, wahai saudaraku, janganlah kau mencuri. Ya kan? Kalau panggil wahai pencuri, dia marah dulu. Hai perompak, hai pelacur, hai yang merobol, kan tak elok itu, kematian itu. Walaupun tujuannya ingin menegur. Jadi teguran itu betul, caranya mesti betul. Saya ingat sudah bahas pada hadis tentang nasihat, kan ad-dinun nasihah, agama itu nasihat. Saya tak perlu nak mengulang balik, boleh merujuk kepada hal yang sebelumnya saya bahas berkenaan dengan nasihat itu mesti dilakukan dengan cara yang baik. Afdhalul jihadi kalimatu adlin inda sultanin jair. Naam. Hatta Nabi Musa ketika panggil Fir'aun, Allah pun hatta ketika panggil Fir'aun itu tidak dikatakan ya kafir, yang mendakwa Tuhan ya syaitan manusia, dia panggil macam tu. Panggil ya Fir'aun karena gelarannya itu Fir'aun, gelaran raja Mesir yang berkuasa itu Fir'aun. Dipanggil dengan gelarannya hai Fir'aun. Nabi itu tulis surat kepada Raja Rom, Hercules, katanya ila Herakl azim Rom, kepada Hercules penguasa besar Rom, bukan Hercules si kafir yang tak uslub dalam cara, itu adalah mesti benar juga. Dan orang yang menasihati atau ingin menegur dengan cara yang baik, kalaupun tidak berjaya, yang ditegur tak akan tergores. Tapi kalau teguran itu baik, caranya tidak baik, tegurannya akan ditolak, caranya akan diingati selalu kalau dia sebagai seorang yang tidak beradab. Ada di zaman seorang penguasa daripada Bani Abbasiyah atau Bani Umayyah yang ditegur oleh ulama yang ada pada ketika itu, tapi cara tegurannya itu kasar dan kaku. Kata penguasa itu mengatakan ya hadha, dia mengatakan kepada ulama itu, Allah mengutuskan orang yang lebih baik daripada engkau kepada orang yang lebih buruk daripada aku. Allah mengutuskan pendakwah yang lebih baik daripada engkau kepada penguasa yang lebih buruk daripada aku. Itu pun Allah suruh untuk mengatakan faqula lahu qawlan layyinan, katakan dengan kata-kata yang lemah lembut. Allah utus Nabi Musa dan Nabi Harun lebih baik daripada engkau kepada Fir'aun yang lebih teruk daripada aku, masih disuruh berkata lemah lembut. Engkau tak lebih baik daripada Musa dan Harun, aku tak lebih teruk daripada Fir'aun, tapi cara engkau kaku dan kasar. Dan cara menegur akan menjadi asbab teguran dapat diterima. Hadis yang ke-41. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala ayatul munafiq thalath, idza haddatha kadzaba wa idza wa'ada akhlafa wa idza tumina khana. Hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tanda-tanda orang munafik ada 3. Kalau berbicara dusta, bila berjanji ingkar, dan bila diberi amanah dia berkhianat. Muttafaqun alaih, hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Munafik ada 2. Ada munafik i'tiqadi, ada munafik amali. Munafik secara i'tiqad, keyakinan, dan munafik praktikal, perbuatan. Munafik keyakinan, i'tiqad, kafir, bahkan lebih teruk daripada orang kafir. Disebabkan oleh kerana orang kafir dia dedahkan kekufurannya, orang munafik menyimpan kekafiran menunjukkan Islam.
Seperti yang berlaku di zaman baginda Rasulullah, golongan kaum munafikin Abdullah bin Ubay bin Salul yang memang kufur pun, tak beriman la kepada Rasulullah wala beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi salat bersama dengan Nabi, kadang-kadang keluar berjihad dengan Nabi. Sampailah satu ketika Abdullah bin Ubay bin Salul ketika meninggal dunia. Anaknya juga namanya Abdullah datang kepada Rasulullah, ya Rasulullah, mohon engkau datang untuk mensolatkan jenazah ayahku. Nabi keluar untuk melakukan salat jenazah untuk ayahnya, karena melihat ini masih salat bersama dengan Nabi, secara zahirnya beriman dengan Nabi. Urusan dalaman antara dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika hendak Nabi melakukan salat jenazah, Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayatnya melarang Nabi untuk salat kepada munafik i'tiqadi, keyakinan. Katanya wala taqum fihi abada wala tusalli alaihim, jangan kamu salat kepada salah seorang daripada mereka yang meninggal dunia abada, selama-lamanya. Larangan daripada Allah untuk melakukan salat jenazah kepada munafik i'tiqadi. Permasalahannya adalah siapa yang boleh untuk menilai keyakinan seseorang kalau ini munafik, betul-betul munafik pada keyakinannya. Oleh sebab yang demikian, para sahabat kalau ada orang meninggal dunia, walaupun ia dikategorikan munafik, selagi ia tidak pasti kalau munafiknya munafik keyakinan, mereka masih salat jenazah kepada mereka. Sebab tidak pasti ini munafik keyakinan atau munafik amali, munafik perbuatan. Sebahagian sahabat Nabi SAW bila ingin, kata Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, kalau ada orang meninggal dunia di Madinah, saya tengok seorang sahabat Nabi bernama Hudzaifah. Saya tengok dia. Kalau dia keluar untuk salat jenazah, berarti mayitnya ini orang mukmin. Kalau dia tak keluar, mayitnya orang munafik. Karena disebabkan oleh karena Nabi memberikan gelaran kepada sahabat ini yang mengetahui orang-orang yang munafik. Ada keistimewaan pada sahabat ini, sehingga kalau dia keluar, maknanya jenazahnya orang baik. Kalau tak keluar, jenazahnya ada yang tak kenal pada jenazah. Maka Sayyidina Umar pun tak keluar juga. Tetapi selain daripada orang-orang yang ada kelebihan seperti ini, dan untuk saat ini tak ada siapa yang boleh menghukum isi hati orang lain, adakah dia beriman atau tidak. Jadi walaupun orang kata dia munafik, selagi ia tidak ada jelas ingkar kepada Allah atau Rasulnya, atau melakukan perbuatan yang menyebabkan kekufuran, maka tetap salat jenazah untuknya. Adapun keyakinannya antara dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Faham dong? Kalau kita lihat di zaman dahulu, berapa orang yang melakukan perbuatan jenayah, membunuh sekian banyak orang, ketika meninggal dunia tetap disolatkan jenazahnya. Perbuatan membunuh antara dia dengan Tuhan. Yang kedua, munafik amali. Munafik amali praktikalnya, perbuatannya, tapi hatinya tidak. Munafik i'tiqadi, keyakinan, orang yang berkeyakinan adanya Tuhan selain daripada Allah, atau mengingkari kerasulan Rasulullah, tapi salat bersama Nabi, mungkin kadang berjihad, tapi dalam hati tidak berkeyakinan kalau dia Nabi, maka ini adalah orang munafik. Munafik amali, perbuatannya dia tak berkeyakinan seperti itu. Dia beriman kepada Allah, dia beriman kepada Rasulnya, beriman kepada prinsip-prinsip syarak. Hanya perbuatannya menyerupai orang munafik. Seperti kalau berbicara dusta, kalau berjanji ingkar,
kalau diberi amanah dia berkhianah, maka tanda-tanda tadi adalah tanda-tanda orang munafik pada perbuatan. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tammah Muhammad al-Masih qawla syarah darajat al-arab wa thumma qama mahmudan min al-mutaq Allahumma sallallahu alaihi wa sallam Alhamdulillah. Nah, dalam hadis ini disebutkan 3 tanda orang-orang munafik. Amali perbuatannya, kalau berbicara ia berdusta, kejujuran itu sifat inti kepada orang beriman. Yang kedua, kalau berjanji dia ingkar, yakni tanda orang munafik, maka menjadi ciri khas orang-orang beriman menepati janji. Yang ketiga, kalau diberi amanah dia berkhianah. Orang yang beriman akan beramanah dan tidak akan berkhianah, walaupun orang melakukan khianah kepada orang-orang yang beriman. Adil amanataka liman adil amanata liman i'tamanaka wala takhun man khanak. Tunaikan amanah kepada orang yang memberi amanah kepada kamu. Janganlah kamu berkhianah kepada orang yang berkhianah kepada kamu. Tetap kita diperintahkan amanah walaupun orang itu berkhianah kepada kita. La imana liman la amanatalah wala dina liman la ahdalah. Tak sempurna iman seseorang kalau dia tidak amanah, dan tak ada nilai pada agama seseorang kalau dia tidak menepati janji. Demikian jujur, amanah dan juga menepati janji adalah tanda-tanda bagi orang-orang beriman. Lawannya adalah tanda-tanda orang munafik. Hadis yang ketiga, hadis yang ke-42, An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la tu'adduna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyamah hatta yuqada li syatil jalha min asyatil qarna, rawahu Muslim. Hadis riwayat Abu Hurairah radhiyallahu anhu, katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, hendaklah kamu menunaikan hak-hak kepada Tuhan empunya hak. Di hari kiamat nanti akan dibawa untuk menunaikan hak kambing yang tak bertanduk untuk membalas kepada kambing yang bertanduk. Hadis ini berbicara tentang hisab pertama yang akan dihisab oleh Allah kepada seseorang adalah al-huquq, hak. Hak yang dimaksudkan di sini adalah hak antara manusia. Dengan demikian, sesiapa yang memiliki hak kepada orang lain yang belum tertunai, maka belum selesai urusannya untuk diselesaikan oleh Allah, sehingga diselesaikan terlebih dahulu antara urusannya dengan manusia. Bukankah di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika seseorang itu meninggal dunia, Nabi tanya, "Alaihi dain?" Orang ini ada hutang. Kalau tak ada, Nabi salat. Kalau ada, Nabi tak salat. Apa sebabnya Nabi tak mahu salat? Karena masih ada hak orang lain yang belum terselesaikan, sementara salatnya Nabi menjadi penghapus dosa kepada orang itu, sementara orang itu berdosa kepada orang lain. Dosa kepada Allah boleh dihapuskan dengan salatnya Nabi, tapi dosa kepada orang, mestilah orang itu yang memaafkan atau menghalalkan atau meredakan, barulah akan terangkat tanggungan kepada orang tersebut. Maka ketika seorang itu ada hutang, Nabi suruh orang lain yang salat. Tetap disalati, tapi orang lain yang buat, bukan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala sendiri sifatnya bila ada orang bersalah kepada orang lain, ditunggu sampai orang itu memaafkan, barulah Allah akan memaafkan.
Oleh sebab yang demikian dalam hadis Nabi Muhammad SAW, barang siapa yang ada kesalahan pada orang lain, mintalah halal di dunia atau dimaafkan sebelum dipertanggungjawabkan nanti di akhirat. Karena salah pada orang tak ada ampun dan maaf dari Allah, kecuali orang itu yang disalahi dan dizalimi memaafkan. Oleh sebab itu kenapa kalau ada jenazah, disolatkan jenazah, kemudian ahli keluarganya mengatakan kalau ada hutang piutang atau kesalahan mohon dimaafkan, tujuannya apa? Untuk melepaskan tanggung jawab si mati itu daripada apa terkait dengan orang lain. Dalam hadis ini dinyatakan nanti di hari kiamat, yang saya katakan bahwa pertama yang akan dipertanggungjawabkan oleh Allah adalah al-huquq, hak. Barulah proses yang lain itu akan lebih mudah. Tapi hukuk yang pertama dulu. Kalau yang tak lepas, yang lain sangkut. Oleh sebab yang demikian, di dunia ini banyak hak yang diikat antara kita dengan orang lain oleh syariah. Suami istri, hak. Orang tua dengan anak dan sebaliknya, hak. Dan masing-masing akan disoal oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kan haknya. Lelaki bukan mudah terus lepas siratal mustaqim masuk syurga. Tanya dulu, bagaimana istri kamu? Bagaimana anak kamu? Setiap orang yang mempunyai hak kepada orang lain akan dituntut haknya nanti di akhirat. Di dalam Al-Quranul Karim Allah menggambarkan tentang situasi yang terkait dengan hak. Katanya, Yawma yafirrul mar'u min akhi. Hari kiamat nanti orang lari daripada saudaranya. Wa ummihi wa abihi, daripada ibu dan ayahnya. Wa sahibatihi wa banihi, juga daripada istrinya dan juga anaknya. Likulli imri'in minhum yawma idzin sya'nun yughni. Masing-masing seorang hanya sibuk dengan dirinya sendiri. So kenapa dalam hal ini Allah ceritakan tentang orang lari daripada saudaranya, daripada istrinya, daripada anaknya, daripada ayahnya, daripada ibunya? Karena takut dituntut hak. Lari daripada temannya, saudaranya, karena khawatir tak tunaikan hak persahabatan. Lari daripada ayahnya karena khawatir dituntut oleh ayahnya akan haknya. Ayah lari daripada anaknya karena khawatir dituntut oleh anaknya akan haknya. Demikian ibunya, demikian istrinya, demikian suaminya. Oleh sebab yang demikian dikatakan dosa pada Allah mudah mendapat ampun dan maaf. Sebab direct kita dengan Allah. Tapi dosa dengan manusia. Dalam hadis ini diceritakan oleh baginda Rasulullah tentang masalah hak ini. Jangankan manusia yang diberi akal, yang diberi iman, yang dihantarkan Rasul, yang diturunkan kitab. Hak ini melepasi manusia. Hak ini melepasi mukallaf jin. Hatta binatang pun juga akan dituntut haknya bila ada binatang yang zalim pada binatang yang lain. Dalam hadis ini dinyatakan kambing di dunia yang zalim pada kambing yang lain, di akhirat nanti kambing yang dizalimi akan tuntut kepada kambing yang zalim. Kambing, lah dia ada Rasul, wala dia ada akal, wala dia kambing, tetap dituntut. Kalau seseorang itu melihat, memahami bagaimana orang itu kalau disikapi dengan adil oleh Allah, air teruknya punya keadaan. Walaupun diberikan kita punya hak, tapi soal siasatnya itu. Oleh sebab itu ada doa yang selalu diminta oleh para ulama, ya Allah jadikan aku hambamu yang disikapi dengan ihsan, bukan dengan adil. Kalau dengan adil tak larat kita. Semuanya akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Naam.
Al-hada, hendaklah kamu tunaikan hak-hak kepada Tuhan empunyanya. Di hari kiamat nanti akan dibawa kambing yang tak bertanduk untuk membalas kepada kambing yang bertanduk. Jika di dunia kambing yang bertanduk zalim kepada kambing yang tidak bertanduk. Hadis yang terakhir kan ada kaitan dengan sebelumnya. An Aisyah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man zalama qayda shibrin min al-ardi tuwiqahu min sab'i ardin, muttafaqun alaih. Barang siapa yang zalim mengambil hak orang lain walaupun sekedar tanah satu jengkal sahaja, qayda shibrin, ambil tanah orang sejengkal, bukan 1 ekar, bukan 1 hektar, 1 jengkal. Tuwiqahu, itu tanah 1 jengkal akan dililitkan pada lehernya, bukan sejengkal tapi 7 lapis ke bawah. Tuwiqahu min sab'i ardin, akan dililitkan di lehernya sampai 7 lapis tanah tadi. Kalau 1 ekar wala 10.000 hektar. Jangan macam-macam masalah hak dengan orang ni. Kita boleh menangkis di dunia dengan tipu sana tipu sini. Yang maha kuasa tu maha adil tu, itu yang patut kita takut tu. Kita kalaupun kena penjara di dunia ni masih boleh makan, boleh minum dalam penjara, masih boleh menghirup udara segar. Di sana nanti macam mana kalau ditipu dan ambil hak orang lain? Oleh hada, gal hati-hati daripada mengambil hak orang lain. Fil hadis dinyatakan orang yang mengambil hak orang lain hatta 1 jarum, melainkan dia akan disoal nanti di hari kiamat. Imma dia minta halal, atau dipulangkan, atau digantikan dengan nilai barang yang dia ambil daripada orang. Adapun dia dapat free dengan cara mengambil hak orang, walaupun tak kena tangkap, walaupun tak kena apa-apa, ia bukan bermakna selesai masalah. Dia akan bermula di barzakhnya dulu sebelum nanti di akhirat akan menanggung apa yang dia buat kepada orang lain. Alaihissallahu biahkamil hakimin. Allah maha hakim ke atas sesiapa yang menghakimi. Di zaman Rasulullah ada orang ada kes masalah tanah antara kawan dengan kawannya. Kemudian datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kabir. Daripada kamu siapa yang lebih tua? Yang lebih tua cakap dulu. Maka cakap yang lebih tua, yang lebih muda bercakap, dan masing-masing mengedepankan hujahnya tentang masalah tanah. Ini tanah aku punya. Baginda bersabda, daripada bukti yang kamu berdua ketengahkan kepada aku, yang aku nampak ini tanah, dengan bukti ini memihak kepada si fulan, salah seoranglah daripada keduanya. Tapi daripada segi hukum zahir, bukti yang ditunjuk kepada Nabi, kata Nabi mengatakan, kalau kamu tipu pada bukti yang kamu ketengahkan ini, ketahuilah ini tanah yang kamu ambil akan kamu pikul nanti di hari kiamat, atau menjadi potongan api neraka untuk kamu nanti di hari kiamat. Ya boleh menang kes, ya boleh dapat. Kalau dengan cara yang tidak betul, nanti akan terdedah semua di sana. Dan jangan tanya dahsyatnya bagaimana hukuman di sana, berbandingkan hanya sesaat mendapatkan apa yang ada di sini daripada harta benda. Maka lelaki tadi mengatakan, ya Rasulullah, saya tak mau tanah ni, ambil dah aku kasih kepada orang itu. Dia punya orang yang lawan kes juga, ya Rasulullah, saya pun tak mau juga dah, daripada tanggung nanti. Kemungkinan dalil masing-masing tak clear, atau mereka bersifat warak, khawatir, takutlah kawan tu yang betul. Jadi masing-masing tak nak. Kalau yang menang kes tak nak, yang kalah kes pun tak nak. Ini pun pelik juga. Ini orang mana orang tak nak menang kes. Kalau punya menang kes tak nak pun ditolak kepada yang kalah, sebabnya alhamdulillah, untuk apa kita nak jauh-jauh dah mahkamah nak berebut ini dah dapat. Tapi rasa takut pada Allah, takwa pada Allah, wara, iman tu yang bikin dia bersikap begitu, tidak rakus pada harta.
Katanya, Rasulullah, saya tak mau. Bagi kepada yang kalah kis. Yang kalah kis tak mau juga. Kata Nabi, bagi dua. Sama-sama redha. Daripada mengambil hak keseluruhan. Dan masing-masing dah tak nak. Nah, serahkan kepada siapa? Sementara masing-masing awalnya mendakwa haknya. Maka dibagi dua oleh Nabi SAW. Jadilah seorang beriman yang ada sifat wara. Yakinlah bahwasanya apa yang kita buat terhadap hak orang lain ada yang maha menghakimi subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala memberkati kita punya majlis dan ditambahkan rasa takwa kepada Allah subhanahu wa ta'ala dan insaf, dan moga-moga Allah subhanahu wa ta'ala jadikan kita orang-orang yang selamat daripada menyakiti orang lain, mengambil hak orang lain dan merampas hak orang lain. Bila ada hal-hal yang tergelincir dilakukan oleh kita terhadap orang lain, mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala membuka hati mereka untuk memaafkan atau menghalalkan. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala tidak mempertanggungjawabkan kita atas apa yang kita lakukan kepada orang lain tanpa kita sedari atau tanpa kita sengaja. Dan mudah-mudahan Allah sentiasa bimbing kita untuk berjaga-jaga daripada mengambil hak orang lain. Ya Arhamar Rahimin, Allahumma inna nas'aluka minal khairi kulli ajali wa ajali ma 'alimna minhu ma lam na'lam wa na'udzubika minasy syarri kulli ajali wa ajali ma 'alimna minhu ma lam na'lam. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma farrij kurubal muslimin fi Palestin, fi Gaza, fi ad-Duffa al-Gharbiyah, fi aknaf Bait al-Maqdis, في كل بقاع الأرض يا أرحم الراحمين، في الشام وفي العراق في اليمن. اللهم احفظهم، اللهم انصرهم على عدوهم، اللهم احفظ المسلمين وأطعم جائعهم يا أرحم الراحمين، وانصرهم على عدوهم من اليهود يا خير الناصرين يا خير الناصرين يا خير الناصرين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة.